Putri antara 1 poin berhadapan kurang akan dilaksanakan di lapangan 2. Nah, dapat satu. Masuk. Putra, bola depan, Putra, siap ya, bola depan, bola belakang, dua-duanya.